Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-solihina. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahara dahirin, amin. Mana semuanya? Masalah jikalau tiada memperoleh orang yang junub itu, ya kan? Jikalau tiada memperoleh orang yang junub itu akan air, melainkan di dalam masjid, dan ada sertanya bejana akan tempat yang akan tempat air, hendaklah ia tayamum, kemudian maka masuk ia ke dalam masjid karena mengambil air dengan bejana itu, kemudian maka mandi ia di luar masjid. Masalah seseorang junub ataupun haid dan nifas yang disebut dengan hadas besar lainnya, untuk membersihkan hadas besar itu wajib mandi. Namun yang jadi masalah banyunya kedada di luar, nang ada cuma di dalam masjid, ada di dalam masjid. Sementara kita imbir ada imbir hendak mencibuk banyu itu kayak apa yuk? Nang permasalahannya itu bolehlah masuk ke dalam masjid itu untuk mengambil air aja, tapi ketika inya masuk masjid itu kan begana mengambil banyu itu bolehlah. Mandinya kada di dalam masjid, tapi di luar aja, cuma mengambilnya aja, itu masalahnya. Nah, jawabannya adalah hendaklah ia tayamum. Bertayamum dulu. Apa tujuannya tayamum? Jelas? Nah, karena orang syarat masuk ke dalam masjid itu jangan berhadas besar. Lalu untuk sebagai pengganti mandi sementara, untuk membolehkan masuk ke dalam masjid, batayamumlah dulu. Apa niat tayamumnya? Niat tayamumnya sekedar nang kayak biasa, sahajaku tayamum karena Allah Ta'ala. Bolehlah niatnya sahajaku bertayamum untuk membolehkan masuk ke dalam masjid, boleh, karena memang itu tujuannya. Nah, sudah bertayamum di luar, bini-bini kah, laki-laki kah, di mana mengambil tanahnya kada perlu masalah tanah harus melimpah, yang penting ada debu. Nah, ada debu, biar debu di dinding di sana kada jadi masalah. Yang penting suci. Udah bertayamum, sapu muha, sapu tangan, setelah tuntung dua tangan, maka selesailah tayamum. Tuntung tayamum, silahkan masuk ke dalam masjid untuk mengambil air dengan bejana itu. Masuk kayak ke dalam masjid, bagana ke dalam masjid, kenapa? Menumpah dulu. Mencibuk keimbirnya dulu, becontang nampak. Tuh, sudah tuntung, mencibuk, keluar lagi. Nah, lalu
Kemudian maka ia mandi di luar masjid, bawa banyu tadi, mandi air lagi, cukuplah seimbir. Nah makanya diperkirakan berapa cukupnya. Mun kita mahir banyak, kada cukup seimbir kalau lah. Mun kita mahir banyak, ada ini kan hanya sekadar mandi itu rukunnya nang pokok dua aja. Pertama niat, yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh. Rasulullah itu baudu semalam nang liwat sidin semut kan cukup ya baudu. Kita kan cukup semut itu udah cukup. Kenapa? Karena kita sudah dimanja dengan air nang banyak. Kenapa yuk? Ya karena kita kebanyakan berisi banyu. Biasalah. Biasa manusia apabila sudah merasa kebanyakan kadang-kadang dianggap kada terlalu penting, tapi bilanya sudah kada tapi ada, hanya rekipuh mencari. Ya kalau itu tobiat. Nah sementara orang di Jazirah Arab kondisi mereka kada melimpah air. Memang kondisi banyu pas-pasan sehingga terbiasa banyu nang sedikit itu. Jadi yakin ya seimbir ini cukup agan mandi, yakin seimbir cukup mandi. Pun kita wallahu a'lam. Tapi bagaimana di asal liput aja. Sudah cukup, boleh dua imbir, oh terserah. Yang penting bawa imbirnya aja. Bila rasa dua imbir seimbir kata cukup, bawa masuk dua imbir ke dalam masjid, angkut dua imbir, mandilah, mandi junub, mandi haid, mandi nipas untuk membersihkan hadas besar tersebut dengan dua imbir itu. Ya yakin ya insya Allah kada terjadi lawan kita ini karena kita berada di daerah banyak banyu. Alhamdulillah. Apalagi yuk nikmat Allah lawan kita yuk. Jakainya kita mikir-mikir nih, nyaman banget di Indonesia nih. Di Indonesia nih nyaman banget. Pian tahu kalau lah unsur hidup bahasa orang Bahar itu anasir hidup. Anasir hidup itu sama lawan unsur diri kita. Nya kadang kali kata bila orang nih unsur hidup atau anasir hidup lengkap nyaman tuh. Napa unsur hidup? Satu tanah, dua banyu, tiga api, empat angin. Bila nang empat ini lengkap nyaman sudah hidup. Kita alhamdulillah tanah ada, udah berdiri, rumahnya ada, banyunya sakanda, apinya menyala terus kapanpun ada, anginnya ada. Kadakawa angin alam, kipas angin ada. Nyaman kada? Nyaman sudah. Coba pian sebuting ya kadada pian. Nih orang Bahari ingatakan nang nini dulu. Bila hendak nyaman hidup na empat nini na lengkap akan dulu. Biulah nyaman dulu. Jakanya buulah rumah cari tanahnya nang nyaman ini. Ang kedua banyu ngalih ka nyaman kah? Mun pacang rumah harat banyu ngalih menyakiti hidup bener banyu dulu nyaman ada. Nah setelah alhamdulillah banyu nyaman, listrik bang, api enggak ada api kayak apa beruko, maksudnya main HP aja kada kawa kada api ya kada cocok kipas angin kada kawa kada api, cocok termus kada kawa kada api, harus api itu. Alhamdulillah balistrik juga. Nah anginnya ya lagi angin
nyaman sudah. Nah selebihnya dua aja lagi. Nampak, jangan jauh lawan pasar, lawan jangan jauh lawan kubur. Tuh lagi. Bilangnya nih Tuhan kita nih nyaman kalau nih hidup nih. Empat ini lengkap sudah, pasar kada jauh, kubur kada jauh, apa lagi? Unsur kehidupan kita nih nyaman sudah, selebihnya duitnya benar Itu tuh. Oh coba orang biar mana ninihnya sakit, duitnya sakit. Ya kalau mana sudah dadar atau gulung pulangan, coba pikirkan tuh. Wajar dengaran nih orang dadar gulung. Sakit kalau tuh, nah sakit. Alhamdulillah, itu unsur hidup. Sama di diri kita, di diri kita nih unsur hidup. Sebuting aja kadada mati, tanah ada di diri kita. Nampak awak nih tanah nih, awak nih tanah. Banyu adalah ada, coba kada banyu. Nampak banyu liur, banyu mata. Coba kada banyak. Bahasa orang kesehatan hidrasi, dehidrasi ngarannya kekurangan cairan. Kada usah nang liur habis. Ini awak kita nih lah, awak kita nih kurang banyak, karing wian kulit tuh pejelihat ya. Bila orang tuh lihat kawan karing kulit kurang banyak tuh bagaikan tanaman kada subur, kurang banyak. Apa penyakitnya timbul? Ginjal, penyakitnya ginjal karena kurang banyak. Cukupi banyunya ada sudah, tanahnya ada, banyunya cukupi. Nang kedua, nang ketiga apa? Api, ada api lah. Kita ada bisi api lah. Api. Napa? Darah itu api. Iya nang kita bersemangat tuh. Coba nggak ada api hara nang iya nang loyo kada bersemangat lagi, nambah aja darah kurang gitu. Mau api na pucat, kada ada bagairah apa? Kenapa? Takutnya kurang darah. Kurang tuh, apalagi kada ada. Nah coba mun darahnya bagus, semangatnya bagus, tapi jangan kelebihan juga, sama aja banyak, jangan lebihan. Jangan. Itu ada angin. Ada angin kalau, nah ada angin, mana anginnya? Ini behinak. Coba nggak ada angin, mati kata. Mati. Hidup, pian nak tahu tuh, hidup tuh, itu aja. Kemana aja itu aja unsur hidup. Nah kaina sebagaimana nang lewat ulun jelasakan itu adalah sebagai simbol napa? Simbol sifat lawan simbol syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Tekena ya. Syariat itu bagaikan tanah, tarekat itu bagaikan apa? Bagaikan tarekat itu bagaikan tanah banyu, hakikat itu bagaikan api, kemudian ma'rifat itu bagaikan langit. Itu kalau kita nak mengembangkan ke sana. Nah kalau kita hendak mengembangkan kepada sifat, karena empat elemen, empat anasir hidup itu atau empat unsur itu menggambarkan sifat manusia. Ada kita ini manusia itu sifatnya kayak tanah aja, ranai aja. Iyalah kayak tanah itu bang, cuma sekali membingkas kayak tanah, ranai aja nya, ranai aja. Kadang mau kada sehari, cuma sarabang alih ranai ini sarabang alih kada, sarabang alih tipang ranai
bagaikan tanah. Nah, apa artinya? Penyabar. Ini nang dimaksud penyabar ya. Tapi jangan ranai nang menumpuk emosional, jangan. Tapi ranai ini dalam pengertian ranai nang kaya tanah, bersifat sobar, mau dijajak orang silahkan. Kada pernah protes. Ya kada. Tapi hati-hati, mun tanah gempa pian bergerak tanah sedikit aja runtuh rumah. Belum balah lagi. Nah, kita nih balah tanah, sarik tanah ini, belak balah kayak apa kita? Artinya apa? Hati-hati lawan orang yang bersifat seperti tanah. Ya ta'uhal ta'i'u ya ta'ihal muti'u wal fajir. Tanah itu dijajak oleh orang yang taat. Tanah itu dijajak oleh orang yang maksiat. Tanah itu dijajak oleh orang yang baik. Tanah itu dijajak oleh orang yang zalim, kada pernah protes. Sabar aja. Tapi hati-hati, bila tanah sudah mulai bersuara, maka kalau kada ketanahan. Tuh, akhirnya orang sobar, itulah orang sudah sobar, mentang-mentang sobar ditinjak terus lah. Mentang-mentang orang ranai sekehendak, ada bapak janjijar ranai juga, jangan manusia, tanah aja kemuyakannya. Itulah. Bah, pada kawa pian tanah ini mun disakitinya, dijajak orang ini, ayo itu, tapi kena ada saatnya inya nang mengeluarkan bergerak atau apa, ada saatnya tanah. Artinya kita membutuhkan sifat tanah. Wayah-wayah kita harus diam bagaikan tanah, kada pernah protes. Diam bagaikan tanah, kada pernah mencaci maki orang yang menyakiti dirinya. Diam bagaikan tanah, kada pernah marah dengan orang yang menyakiti dirinya. Tapi hati-hati, bila inya nang nene mau berdoanya, nah bahaya ada tetap. Kita harus ada bersifat seperti tanah. Kemudian kita harus bersifat seperti banyu. Nah ini nang harus dibanyaki. Kita lawan diri kita nih banyu. Banyu itu apa? Banyu itu dibutuhkan dirinya, dibutuhkan orang lain. Dengan kata lain, memberi manfaat lawan dirinya, memberi manfaat lawan orang lain, mendinginkan lawan dirinya, mendinginkan lawan orang lain, memberi nyaman lawan dirinya, memberi nyaman lawan orang lain. Lalu orang bahari menyambat, kun kalma'i, jadilah kamu seperti air. Lemah tapi kuat. Banyu itu memberi manfaat, banyu itu mendinginkan, banyu itu menyegarkan, banyu itu kelihatan lemah tapi kuat. Kuatlah banyu itu. Banyu kuat ya. Mana kuatnya lawan batu? Kuat banyu pada batu. Batu dilihat keras tapi sebenarnya mudah hancur. Banyu dilihat lemah tapi sebenarnya kuat. Buktinya gunung, orang-orang banjir nah hancur itu dapatnya banyu. Nonggonal kayak apa aja rumah, nahapnya nang kayak apa, dapat dihancurkan oleh banyu. Rano aja, lemah aja orangnya, lemah aja. Kata artinya kita bersifat banyu bukan berarti kita lembik.
Kita ini kan sobar, lalu bersifat nang gaya banyu, memberi manfaat, menggawani, memberi manfaat lawan orang lain, mendinginkan, menyegarkan dan sebagainya. Tapi bukan berarti kita harus lemah lembut, itu berarti lemah, kada. Justru kena di saat air itu mengeluarkan kekuatannya, maka apapun hancur. Mutur nengkono aja terbayar dapatnya banyak itu. Mun batu ada kawa. Banyu kun kalmai, jadilah engkau seperti air. Napa banyu lemah tapi kuat. Napa banyu bujur lemah tapi banyu ini kawa menembus, membersihkan diri kita, kawa menembus sesuatu yang sangat halus. Kalau kita mikirakan lah, ulunnya kan kalau mikirakan, ini kita galas buat es. Ya lo es kalau itu, kenapa keluaran banyunya di gelas itu, dan jalan mananya keluar? Ya kalau jalan mananya keluar, itu menunjukkan banyu itu halus, kawa menembus puing, apa bahasa kita, puri nang halus, kawa ditembusnya. Padahal angin aja kada kawa. Angin aja kada kawa nembus, tapi banyu kawa menembus. Aneh kada? Tuh es gitu kalau timbul bepaluhan gelasnya. Aneh itu banyu ya. Kata tuh, makanya bahasa orang Bahari, banyu ini, orang Bahari itulah banyu ini sebenarnya bertasbih lawan Allah, karena yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apapun yang ada di bumi di langit ini bertasbih lawan Allah, walakin la yafqahuna tasbihahum, namun kalian kada mengerti bagaimana tasbih mereka. Orang Bahari itu lawan banyu gin kada nang sepukul-pukul kada. Ternyata banyu itu makhluk Allah, mengerti dengan sikap kita. Banyu harus ada di diri kita nih, nang banyak banyu. Kemudian adalah api, ada api. Kenapa api? Api itu panas. Iya nang penyarikan tak? Penyarikan emosional apa? Ya api itu. Wajar karena ada api, tapi jangan barau. Sarik tuh boleh-boleh aja, tapi satu jangan barau, yang kedua janganlah was. Yang keempat adalah angin. Ada manusia sifatnya kayak angin. Kenapa angin? Angin itu atas rifiriyah. Angin itu berubah-ubah. Kadang ke hulu, kadang ke hilir, kadang apa, itu angin. Ini gedaur manusia. Tapi itulah, tapi jangan terlalu berubah-ubah. Wayah hendak ke sini, wayah hendak ke sana. Jurang gak sendoh dah. Kada jadi aku jirhan berubah. Belum sampai sehari berubah dah. Baguslah kada bagus gitu. Berubah-ubah itu wajar. Itu wajar. Kada mau kita kada berubah. Tapi jangan mudah berubah. Belum apa-apa, ini sudah nih ingatakan biarlah, ingatakan kada boleh kita ini sudah tapandir lawan orang, bapandir sudah, apalagi berjual barang dalam hukum sudah kita nih baakuran duitnya benar ya belum, baakadnya belum, tapi timbul belum apa-apa, hanya sehari timbul kada jadilah anulah, nah berubah kayak itu. Aku sayang ger, nah kada bahaya, tapi bisa bakal lahian itu tuh angin itu tuh, tapi kada bagus nih tuh.
Berubahnya tuh berubah kada sesuai arahnya. Kita wajar aja berubah tapi sesuai dengan arah dan petunjuknya. Bagaikan orang berlayar kapal itu tergantung angin. Angin berhembus ke sana iringi aja dulu, tapi bukan menyalahi untuk tujuan, kada, tetap sampai ke tujuan. Nah ini banyak kita nih nang kadang-kadang mohon maaf ya, mohon maaf nang mudah berubah nih mbah anu bini-bini nang sudah jadi itu waktu tukar timbul kada jadi, kasihan banget orangnya. Nah itu tuh angin, itu tuh angin, sifat angin, tapi berubahnya itu kada sesuai dengan petunjuk. Berubah itu wajar. Masa orang kada ada keinginan ingin iwak haruan ya terus kada ada hendak nang lain lah, aneh ngarannya. Ya kalau aneh, kalau ada yang hendak berubah makanan hintalu ya terus hari-hari hintalu kada ada hendak berubah, aneh ngarannya. Pasti ada yang hendak berubah. Wah hendak berubah ini, hendak berubah ke sini, hendak berubah ke sini. Itu wajar, itu ngarannya sifat angin. Itu ada dalam diri kita sumberatan. Boleh ke dalam kitab apa tadi bacanya. Dan jika tiada ada baginya bejana, haruslah baginya mandi di dalam masjid. Ujarnya kada ada bawa imbir, bolehlah masuk itu mandi dalam masjid, boleh aja. Mbah hukum nang masuk tadi dalam keadaan junub belum mandi, bolehlah, dimaafkan. Dan dimaafkan baginya berhenti pada masa mandinya, dimaafkan ya. Kenapa yuk? Darurat. Enggak ada kayak itu kayak pemandi. Darurat. Lalu timbullah kaidah fikih ad-daruratu tubihul mahzuran. Darurat itu membolehkan apa yang dilarang, sekedar kebutuhan. Tetapi jika ada di dalam masjid itu air di dalam kolam, haruslah bagi yang junub itu masuk ke dalamnya supaya mandi ia di dalam kolam. Mandi dalam kolam enggak ada disariki orang. Kolam jujur di kitab boleh jujur, iya, amun enggak disariki orang. Enggak, jangan ini di luar masjid aja kalau lah. Nah, ini jadi masalah kena dalam hukum fikih. Hati-hati ay. Orang kolam disediakan akan baudu. Orang memberi mesinnya, wakafnya akan baudu. Kolam maulahnya pang akan baudu. Kenapa timbul membasuh sepeda motor di kolam? Hati-hatilah, itu bisa haram, itu tuh bisa haram. Karena apa? Karena air wudu dalam kitab, air yang disediakan untuk wudu itu haram digunakan untuk kepentingan yang lain di luar kebutuhan yang berkaitan dengan wudu. Mandi bang, bakonyong dalam kolam di luar itu, orang akan wudu akan mandi. Sekali kenapa mandi? Membuang sial ya. Ada lihat, ada biar. Napa yuk? Inya belakang ini pina ganjil juga alih. Anunya tuh, coba yuk. Nang zaman wahini ini kan masjid itu kotak amal tuh behilangan gak ada? Behilangan. Dahulu adalah behilangan, kada. Wahih ini masjid, di dalam masjid orang berciuman, berbicara. Dahulu adalah, hancang kayak gitu. Aneh kalau? Aneh. Tapi dahulu
maling tuh rancak nang sakit partu, mau ambil barang masjid, oh ini apa kada? Hah? Napa yuk? Wallahu a'lam tuh kisahnya tuh. Apakah nang membaca ini kada mujarab lagi atau malingnya berilmu juga? Sebagian mungkin karena maling berilmu juga. Napang ini kisah aja lah. Wallahu a'lam bujur kadanya. Ini kisah orang penangguhan loh. Seorang penangguhan. Belum orang kehilangan apa? Bebarang jedah amas sejenah. Amasnya siapa hilang 100 gram. Datang ke orang penangguhan. Guru amas ulun hilang si guru nang tukang tangguh ni sudah terkenal kawak meitihi maling nang kada sidin kada nang melihat nang betakun ya itu melihat di mana jar melihat macam-macam. Ulun ngisahkan ada nang melihat di galas ada banyak kalau ada nang melihat di koko ninnya nana koko ada nang melihat di koko imbeh itu ada nang melihat di sindar. Paham biar nang melihat di sindar nang kaya kamera di sindar ada kada cahaya tuh nang kaya orang nang apa nih tuh nang film tuh sindar tuh ada gambarnya kena di situ. Ada nang bisa gitu. Ada. Tapi nang ulun tahu beberapa ikung orangnya tuan guru bujur meninggal sidin melihat di koko aja. Nih sini tih mana orangnya itu melihat di koko. Rupanya jadi kaca sakola koko Nina melihat di koko aneh kada aneh ya jangan aneh kena masuk akal aja. Ulun ulahkan dalilnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam pernah disuruh Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adam imsah zahraka, Adam sapu belakangmu. Adam menyapu belakang. Kenapa? Tulang sulbi sapu Adam, karena manusia lahir dari tulang sulbi. Adam unzur ilahi itihidam. Kaja di layar TV kelihatan melihat Adam Adam bertakun Adam, ya Rob itu siapa? Itu Adam pacangan zuriatmu. Tampayakan dan Nabi Adam tuh belum lahir lagi keluar kameranya, Nabi Ibrahim keluar. Itu Ibrahim dong, arahnya itu Ibrahim umurnya kena sekian ini ada pian seikung keluar bersih muka bercahaya, tapi anu meja mati orangnya. Ya Rob siapa itu? Itu damai Yahya, itu tuh Yahya zuriat ikam juga, itu tuh anak Zakaria tuh Zakaria tuh zuriat ikam juga. Ujar Nabi Adam, ya Rob kasihannya panginya umur anu ja umurnya kada sampai 40 umurnya. Ukuran bahari anu 40 ada apa-apanya. Nabi Adam 1000, Nabi Nuh 1000, Nabi Adam 960 tahun dipotong 40 tahun, makanya dipotong. Adam sudah tahu. Ujar Nabi Adam, ya Rob kasihannya pang cucuku nang bernama Yahya itu kawajokah lagi ditatambahi umurnya. Ujar Allah Ta'ala, nang itu pang sudah ada caranya lah, ada menandak hakun lah ikam memberi umurnya seitu aja, kecuali ikam memberi umur ikam dikurangi.
Inggih ayuha ulun bari siapa 40 tahun. Itu kisahnya tuh. Bari 40 tahun. Tapi hati-hati. Allah Ta'ala melajari nih. Ujar Allah Ta'ala, hai malaikatku, jadilah kalian saksi bahwa Adam ini memberi umur lawan cucunya yang bernama Yahya 40 tahun. Ya Rabb, labbaik, nggih. Dituliskah? Ditulis. Oh, ditulis, ngatakan pian napa-napakah ditulis tuh. Jangan kada besurat. Besurat. Bahasa orang ini, saya yang bertanda tangan di bawah ini nama Adam bin Gadada. Binnya Gadada. Sekian-sekian menyatakan memberikan umur sebanyak 40 tahun kepada cucuku yang bernama Yahya bin Zakaria. Udah tuntung dulu tanda tangani, saksi siapa? Malaikat. Berlalu waktu berlalu, waktu berjalan, sampailah Adam parak umur meninggal dunia. Hancaka ini kayak ini kita nyaman banget deh. Datang malaikat bahabar, Adam umurmu sekian aja lagi. Ya Adam, kada umurku sekian puluh tahun lagi. Apian kada ingatkah itu 40 tahun itu dibariakan? Mana buktinya? Lalu orang gitu pian, makanya hati-hati. Hati makanya bersurat, napa-napa tuh bersurat. Orang kena mana buktinya ajar. Tuh. Mengingkari kada Adam. Mengingkari. Ujar, wah Adam mah ingatlah dulu maulah pernyataan tuh. Mananya? Pernyataannya mananya? Dikeluarkan oleh malaikat. Nah, Adam suratnya. Oh gitu jar Adam ayo. Makanya umur Adam 960 tahun. 40 tahun diberiakan kepada Yahya. Panjangkan umur kuetan bertutorokan aja. Hakon lah. Transaksinya nang gaya Pak. Sudah melihat piana Adam melihat jadi tipe dah. Nah ini maksud dulu dalil. Lalu ada ilmunya, ada nang melihat di sini, ulun kada bisa. Ada melihat di banyu kada bisa juga. Ada nang melihat di Sindar kada bisa juga. Pula kehilangan, datanglah orang guru, ulun kehilangan pun 100 juta, tolongi ulun. Nah ulun habis harta di mapaam ini, di mana malingnya? Ayo ujar guru. Plak, nah itu di gelas itu adalah kadada melihat ulun, dasar kadada sih. Dasar kadada. Mana Pak Guru kada kalian akan mau sindimu kada mau timbul sih kada kelihatan tuh kan melihatlah enggak ada bayangannya aja. Nah bayangan orangnya kada jelas. Napa yuk Guru? Nah kada tahu sih nang sarajin ujar sidin tuh nampak nih tetap nang sarajin tuh nampak aja kelihatan oseannya, cuma jangan disambat lah, jangan didawainya lah, cuma itihnya di mana menyimpan ambil. Nah gitu pian. Kenapa ya? Bingung tuan ini tukang anu nih sekalinya napa yo malingnya pintar. Malingnya pintar, imbah ambil barang orang, bawanya mandi, mandinya butuh kepulauan kain hirang. Hakikat hati menyembunyikan diri di dalam kain hirang, kada kelihatan orang. Maling pintar. Maling pintar. Iya kada? Iya nang tahu ya inilah orang dahulu mulai Makkah hendak membawa lading hirdir. Tahu ya kalau biar lading hirdir kalau orang Jerman cap garpu, nah itu tuh
si A tambus kayak apa caranya kadang ngalih bungkus lawan karbon itu hirang buat dalam bannya hirang kada kelihatannya di kanunya itu nangnya kada bunyi gambarnya kada hirang apa ada kan cuma kada tahu di dalamnya lading coba mau nang lain titit jar gambarnya ada tiap jar kada kalau dibunguli tapi banyak nang tambus kisahnya tuh dibungkus lawan karbon dibungkus lawan ban masuk kada kelihatannya kada bunyi pintar ngarannya ada nang tadinya dibawanya mandi maling mendengar nih ya banget nih tapi nya kada tahu bacaannya kada tahu mandi kan aku jar kain hirang supaya jangan kelihatan hakikat hati bersembunyi di kain hirang jangan sampai kelihatan tukang tangguh toh timbulan canggih kalau maling dulu kadesuh aku jar nang penangguhan nih rajin nampak terus kelihatan ini bayangan aja sakalinya inya mandinya ambil banyu kulam batutup lawan kain hirang bahari apa tuh kehilangan dah digawe jujur bacakan Yasin 40 kali seikong tiap seikong bacakan 40 kali mubin. Napa hadis Nabi bila inyam baca Yasin 40 kali qabul hajat nah dikumpul 40 ikong baca Yasin sekali seorang atau seorang juga 40 kali 40 kali baca Yasin tujuan ini maling ini kepanasan caranya ada orang bari 40 kali mubin ada di ayat Quran fi dhalalim mubin buat sahang kena sampai fi dhalalim mubin sahang pulang kena sampai pulang fi dhalalim mubin sampai 40 kali dhalalim mubin do 40 kali Yasin jarang ada apa-apa maling nah baik jujur aku sudah makan 40 kali mubin ini jar kali tades ya selidik cuma selidik sekalinya mandi malingnya mandi di kolam pokoknya tah malamnya kari jadinya kari jadinya omah nenek men ilmu ini kedengaran maling takkan mendengar YouTube ini dah orang bolehlah mandi di kolam darurat jemaling aku daripada kepanasan biar haram mandinya di kolam tetap hukum haram jangan bercampur anjar bane lagi canggih-canggih itu ya nih lima paham lagi jar kadang tembusnya ini jar nang kesini kada tembus nang kesini kada tembus ikhlasakan lagi bila inya diikhlasakan wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh apapun yang kamu sedekahkan kamu infakkan di jalan Allah berikan Allah akan mengganti asal ikhlas diganti Allah Ta'ala gitu seapa gantinya terserah Allah biasanya kegantiannya itu lebih baik asal kita ikhlas kada kau aku jangan ikhlaskan nang kada jadi itu mana barangnya hilang mana kada dia gantiakan Allah rugi lebih bagus diikhlaskan agar dapat gantinya nang lebih baik ngalih pian bayani kayak itu tuh bang lagi tuh ada aja nang maling canggih juga tapi ini mirip-mirip maling ini orang nang katujuh tukang hutang tapi kada bayar tapi gawiannya spesialis datang ke tuan guru
kan bagus saja, ini memang orangnya bagus. Kena datang ke Tuan Guru kisah ini, akhirnya Pak berhutang lawan Tuan Guru. Berapa hutang? 3 juta. Kena satu tangan bulan pulang datangit pulang Tuan Guru si pulang berhutang pulang. Spesialis berhutang ke Tuan Guru. Soalnya bayarlah dah. Sekalinya ini Tuan Guru jer Pak ikhlasan aja dah orang dah orang manusia banyak ada habis. Kemudian dimaafkan baginya berhenti pada masa mandinya karena darurat. Tetapi jika ada di dalam masjid itu air di dalam kolam, haruslah baginya yang junub itu masuk ke dalamnya supaya mandi, dan ia di dalam kolam itu padahal lalu ia dengan tiada berhenti. Masalah jikalau lalu seseorang laki-laki dengan istrinya di dalam masjid padahal ia jima, ia jima dengan tiada sambil jima ia dengan dia sambil berjalan, ya dimaafkan deh. Orang dua laki bini kada ada berisi tempat kah? Gawian di masjid sambil berjalan pulang kayak itu. Bolehlah, haramlah atasnya yang demikian itu haram. Kayaknya kada ada berisi tempat itu. Dan jikalau diharuskan bagi yang junub itu lalu di dalam masjid sekalipun, aku sambil lalu aja jar. Nah, bujur sambil lalu itu gawiannya kan junub toh, junub sambil lalu aja. Kalau sambil lalu tapi gawiannya itu nggak boleh di dalam masjid. Dan jikalau berhenti laki-laki yang junub ia dan istrinya di dalam masjid karena uzur, haramlah atasnya jima dengan dia. Dan jika diharuskan bagi yang junub itu berhenti di dalam masjid karena uzur sekalipun, dan keluar dengan kata-kata masjid itu madrasah, di sekolahan gitu Bapak, diribot musalla Aid, orang tempat sembahyang hari raya, maka tiadalah haram atas yang junub berhenti dan berorang-orang di dalamnya itu. Kemudian dan haram pula atas orang yang junub yang Islam membaca Quran ila akhiri, wallahu a'lam bishawab. Nggak situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan. Vaksin masih di situkah tempatnya?
Karena menurut pemberitahuan vaksin yang kedua tanggal 16, iyalah berarti hari Selasa. Informasi nang berbeda-beda, ujar nang Saekung aku di pantai, ujar Saekung aku pemberitahuannya di WhatsApp di sini. Betul. Nah ulun dapat info nang itu betakun lawan nang berwenang. Sampai ini masih dikoordinasikan. Cuma insya Allah artinya apa yuk? Insya Allah ada aja pemberitahuan di grup. Insya Allah ada aja pemberitahuan di grup jemaah kita. Tapi biasanya itu tempatnya tetap seperti yang pertama. Silakan ada lagi. Ada kena bertakon bolehlah bervaksin sekali aja, kadang kedua, kadang melarang ada juga. Jepang biar gak ada hendak bervaksin yang kedua. Tapi bila inya bervaksin sekali aja, kada dua kali, maka cakainya bahasa maulah anu STNK itu sebelahnya jadi kada lengkap lagi, kada diterima orang lagi. Ini apa nih? Siti Rafiah binti Haji Arsaid binti Lukman, ini apa ya kisahnya? Tahlil biasa aja, lain yang gain tujulak saya. Dan karena ini ada yang minta bertahlil, ini ada hadiahnya, kita olah kas. Karena tahlilnya dihadiahkan untuk Rafiah binti Arsaid, sekaligus anu kita doakan ini umanya ada garing. Ada garing nih, siapa mengikuti duitnya, ikutilah. Ini siapa mengikuti duitnya, siapa mengikuti akan duitnya dulu. Adakah? Nunjukkan dulu. Unjukkan aja. Kita doakan mudahan cepat sembuh. Silahkan dulu, ada hendak bertakun, manjar kita bertahlil sekaligus mendoakan jemaah kita umanya ada misridah agar diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur. Silahkan, ada lagi sebelah kanan ada di belakang. Ada beberapa orang dan ulun sesuai pemandiran juga kita hendak ziarah, tapi kayaknya ini kada ada umanya adalah kita mungkin minggu depan aja, bayangan aja dulu nah, bayangannya. Insya Allah kita ziarah ke arah Alalak, ke arah Baritu, kada jadi ke arah Hulu. Kenapa? Ujarannya dulu anak jembatan Basit. Bingung ulun julun apa nih? Kada itu sasampingannya aja. Nah ianya mudahan kita ketemu, kita sambil ziarah karena ujungnya berhilang kepada Habib itu umur sedin kurang lebih 110 tahun, murid daripada almarhum Syekh Muhammad Kashful Anwar, pendiri Darussalam.
Habib alim hebat. Daerah mana? Daerah situ. Kena ulun buka. Nah arahnya ketuju ke Alalak situ. Tujuh ke Beritu situlah arahnya. Jadi insya Allah kita ziarah apabila nah wallahu alam. Cuma kita insya Allah pakai bis saja, jari bis nang bersih nang bagus apa dua buah supaya jangan terpisah-pisah. Bis saja dua buah bis, itulah. Artinya itu aja dulu pemberitahuan siapakan ya bulan apa yuk, gitulah. Ini masih hujan soalnya di Simbir masih hujan. Kita lihat akan dulu lah, ini November kah? Oktober, November lah. November. Ya insya Allah kada sampai nang taka mungkin mudahan di November sini, bila kada awal-awal Desember kah atau apakah bila kada lah. Insya Allah itu tuh. Ulun pun juga mennya sampai ke jauh kada ulun mennya tapi belum tentu juga lagi nah, karena ulun belum bervaksin juga. Kenapa rencana tanggal 23 Desember sampai tanggal 25 Desember itu muktamar di Lampung, muktamar Nahdlatul Ulama seluruh Indonesia berkumpul bermuktamar ngarannya. Tapi orang nang tolak harus vaksin, ulun belum. Ulun apa tolak kepada, cuman ada rencana vaksin kedua. Kita ini kan vaksin pertama, mudah-mudahan kena ulun kondisi memungkinkan pada vaksin yang kedua. Jadi insya Allah kita ziarah siapakan aja, mudah-mudahan kawa di ini tanggal berapa nih? Sudah 12 lah, minggu dudi tambah seminggu sudah 17. Adalah ya mudah-mudahan kawa akhir November kah ya kalau lah akhir November siapakan enak ada mendaftar dulu. Insya Allah kita berangkat. Untuk kita bertahlil dulu untuk almarhum, hadiahkan untuk almarhum Siti Rofiah binti Haji Arsaid binti Luqman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La
ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Min afdal dzikri la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, Allahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, Allahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, Allahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah li Sayyidi Rabbih bin Jajas. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma balligh wa awzil sawaba ma qara'nahu wa nuran ma talawnahu min al-Qur'anil 'azim wa ma hallalnahu min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ma sabbahnahu min qawli subhanallah bihamdihi subhanallah العظيم. وصلينا على النبي صلى الله عليه وسلم وغير ذلك بجود
جودك وكرمك بعد قبول منا بالفضل والإحسان إلى روح حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين إلى أهل كل وصحبه والقربى تابعين وتابعين والأولياء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا ومشايخنا ومعلمينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات واجعل مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى روح سيدي ربيعة بنت حجي أرسل إلى حجي أرسل بنت لقمان أوصل اللهم ذلك منا إليهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر نزلهم وأسهم مدخلهم واجعل جنة مثواهم أنزل على قبورهم الرحمة والنعمة والشفاء والمغفرة والنور والضياء والبهجة والسرور إنك أنت العزيز الغفور يا حليم يا شكور اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء يا خير الوارثين يا رحمن الراحمين يا سميع الدعاء يا الله يا الله يا الله يا عليم يا سميع يا عليم يا حكيم يا مالك يا سلام يا حق يا قيوم يا مقسط يا حي يا قيوم يا علي يا صمد يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا غفار يا قريب يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اشفي أمراضنا اللهم اشفي شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما اللهم اشفي مرضاها اللهم اشفي مرضاها اللهم اشفي مرضاها شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما وسهي أجسادها ونوّر قلوبها وارزق وطول عمرها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبل الله منكم